nga bo nga nga mobele mo ebaka baka wa ge vivango e kwa bele do maga konga kinandi kwaje ke nga gona gite e nga mete nuri ala nga ali koli e wode maga konga bloke venga goge e ven gomba nga do mete nuri ala ali koli la pare a mwa jo gbogbo do bi do bi a mwa gbogbo do maga konga ndi mwa ke nga linage ya bele